baratuwa ba ka re tla nka thuto ya rona ka jeno bukeng ya Numere kgaolo ya 15 mme re bala go tloa ka temana ya 32. Sehloho sa ditaba sena se re kotlo ya motho ya tlotseng molao wa letsatsi la Sabata. Selelekela se sekgutshwanyane ke hore rona ba setjhaba sa Modimo re se re tseba hore melao ya Modimo e 10 eo Modimo o itseng batho ba seke ba e tlola kapa batho ba etse ho ya ka yona. Se re tseba taba eno e 10 e bitswa melao e 10 ke melao e 10 ya Modimo. Empa melao eno e 10 ya Modimo e kenyeletsang ho kgetha letsatsi la Sabata, ho le kgetha letsatsi leno, ha e bolele hore na ha o se o sa le kgetha, ha o se o sa ye ka lona o etsuwe jwang. Molao ona ha o re letho ka hore na ha o thwe o seke wa utswa, o seke wa feba, o seke wa bolaya, na ha o di entse tseno ho tle ho etsahale jwang ka wena kapa ha o sa di etsa. E leng hore ditaba tsena tse o re di balang jwale ho Numere mona ke tlhaloso jwale ya hore na ha ho itswe o kgethe letsatsi la Sabata e le letsatsi la phomolo, e le letsatsi leo sa lokelang ho etsa letho le ha e le eng fela ka lona, na o tshwanela hore ho etsuwe jwang ka wena na. Re a utlwana na ke re bona. Ka mokgwa o tshwanang thuto ena rona e tlotla e etsa hore re utlwisise phapang ya thuto ya Bakreste, e leng thuto ya ho latela Jesu Kreste ka dipolelo le ka mesebetsi ya hae. Thuto ya ho latela Jesu ya Bakreste e leng ho latela Jesu dipolelong le mesebetsing ya hae. Qetellong ya yona thuto ena ya rona ka jeno e tla ba hore wena o tla itemoha jwale hore na o fela o le molatedi wa Jesu Kreste kapa o molatedi wa mang, hobaneng e ka ba o molatedi wa Moshe e tla ba ho ya ka Bibele, e ka ba o molatedi wa Jesu Kreste e ntse e tla ba ho ya ka Bibelena. Ha re bala baleng ke tla bala ke tsebe ho bala ka pele. Bana ba Israele ha ba santsane ba le felleng ba tshwara monna a rwalla patsi ka tsatsi la Sabata, ba mo tshwereng a rwalla patsi ba mo tlisa ho Moshe le Arone le ho Phutheho kaofela. Yaba o a lebelwa ka hobane ho no ho Yeso ho bolelwe hoba e ka kgona a etswe jwang. Yaba Jehova o re ho Moshe, motho eo o tshwanetse ho bolawa, Phutheho yohle e tla mo tlepetsa ka majwe ka ntle ho diahelo. Yaba Phutheho yohle e mo isa ka ntle ho diahelo, ya mo tlepetsa ka majwe, a ba a shwa ka moo Jehova a neng a laetse Moshe ka teng. Jwale re se re tseba jwale hore motho ha a tlotse molao wa Modimo wa ho hlonepha le ho boloka Sabata, wa hore ho se be le mosebetsi le ha e le o fefela o a ka o etsang ka letsatsi le bitswang la Sabata, motho eo a tlepitswe a bolawe. Jesu Kreste wa tla, wa phela, mme o fana ka thuto ya hae hara setjhaba. Thuto ena ya hae e kgopisa baruti ba molao, e kgopisa Bafarisi, e kgopisa Basadusi, ba qetella ba mo bolaya. Hobane ba re ha a etse ho ya ka molao wa Moshe. Ha ba re ha a etse ho ya ka molao wa Modimo, ba re ha a etse ho ya ka molao wa Moshe. Hobane Modimo o beile molao, fela jwale Moshe yena o fihla ka
phethahatso ya molao ono. Jwale kgang e ba hona moo dipakeng tsa hore na ho latelwa Moshe kapa ho latelwa Jesu. Rona bapostola ba kenang kereke e bitswang setjhaba sa Modimo, Apostolic Church in Zion, re ba latelang Jesu, ha re ba latelang Moshe. Taba ena ya rona ya ho se latele Moshe e tswalwa ke lengolo le leng hara mangolo a mangata, mme ke lakatsa hore le lona ke tle ke le bale. Ke belaela hore ke tla be ke nepile ha ke re ke kgaolong ya 5 ya buka ena ya Matheu, mme re tla sheba ditemana tse 3 fela ho yona tse tlohang ka temana ya 17, mme ke se ke bile ke bala le yona. Le seke la hloma e ka ba ke tlile ho fedisa molao le ha e le boprofeta. Ha ke atla ho fedisa ke mpa ke tlile ho phetha. Ke tlile ho tla phetha molao ono. Ha ke atlela ho tla o fedisa. Empa jwale taba ya ho phetha kapa ya ho phethahatsa e na le tsela ya ho sebetsa. A ke re baratuwa baka, a ke re pele kereke e kena mona re ba le thupelo mona ya ho rua dinotshi. Mme taba ena ho rua dinotshi ha se fela hore ke rua dinotshi. Hothwe di tshwanela le be le sehlaha sa lebokose. Ha ho a lekana ho tjho jwalo, ho tshwanela ho be le tataiso hodima hore na sehlaha seno sa lebokose se etswa jwang. Se seng hothwe ke se awang ka majwe kapa ka ditene, le sona ho tshwanela ho be le tataiso ya hore na se etsuwe jwang. Le ha di se di le teng dihlaha tseno, jwale se le taba hore na dinotshi tseno di kena jwang ka mono, di hlokomelwa jwang, di kotulwa jwang. Akere e se le karolo ya phethahatso. Jesu o tlile ho tla phethahatsa molao ona wa ho hlonepha letsatsi leno. Empa batho bana ba bitswang Bafarisi bona ba ne ba ntse ba tsitlallela tabeng ya hore letsatsi leno le hlonepjwe ka tsela eo Moshe a neng a sebetse ditaba ka tsona monneng enwa ya neng a rwalla ka letsatsi la Sabata. Basotho ba na le moferefere wa hore na Sabata ke letsatsi la bosupa la beke, e leng lena leo re le bitsang Sontaha, kapa ke letsatsi la botshelela la beke le bitswang Moqebelo. Basotho ba na le moferefere tabeng eno bona le hleng le lona ha ba dumellana. Ba Sontaha ba re ke Sabata, ba Moqebelo ba re ke Sabata. Akere thuto ya rona ha e hodima hore na letsatsi le nepahetseng ke lefeng. Fela go na leo wena o le kgethileng o dumela hore ke lona Sabata, na o ya ka molao wa Moshe na wa hore motho ya sebeditseng kapa ya ntseng a sebetsa ka lona a bolawe na ke ntho e etsahalang. Haeba ha o etse, haeba ha a bolawe, lebaka la hore re itube ka borapedi ba letsatsi la Sabata ke bofe? Na ha se ho ipakela boima fela bo o qetellang o hlolwa ho etsa letho, kore o qetelle bo bolae bo kudisitse. Batho ba morao tjena ba jua ke lefu le bitswang kgatello ya maikutlo. Qetello o hatelletswe ke maikutlo a hao fela, hobane ha o no lokela hore ebe o entse mabaka a hao, ha o a etsa hobane hore tsatsi leno ke Sabata. Bjale ba bang bona ba ntse ba etsa mabaka a bona ka letsatsi lona leno le ba reng ke Sabata. Kapa taba ka itlwala ke tseng. Mme ke re taba ena ke yona e arolang Moshe le Jesu ena ya Sabata, ya ho hlonepha Sabata le ho se hlonephe Sabata. Ditemana di ngata bukeng
tsa bo Matheu le bo Mareka e leng tsena tse bitswang tsa testamente e ntjha, e leng hona moo Bakreste bo leng hona teng, e leng hona moo bopostola bo leng hona teng, hobane bopostola bo dibukeng tsena tsa Moshe tse bitswang tsa molao, ha bo bopostola mono, empa bopostola re bo fumana ka mona ka bukeng e bitswang testamente e ntjha. Mme re bala ka pelenyana kgaolo ya 5 bukeng ya Matheu, le teng ke tla nne ke bale ka pelenyana. Ditaba tsena tseo re ntseng re ithuta tsona, re ntse re bile re di hatisa ka setshwantsho sa video hore ya tla ba le fonofono tsena tsa lona tse bohlale tsa ditsapo a tla tsebe ho ba le sona, a tle a imamelle sona lapeng. Thuto ena tla boele a imamelle yona kwana lapeng ha hae, hobane mona re bala ka pelenyana, jwale re dia ho etsa re tla lahlehelwa ke ditaba. O ke fositse ne ke batla hore bukeng ya Johanne kgaolo ya 5 akere na re ntse re le mmoho baratuwa ba kana. Re qala ka temana ya 14. Ka mora tseo Jesu a mo fumana tempeleng a re ho yena, bona o fodisitswe, o se ke wa hlola o etsa sebe hore se sebe haholo ho sa pele se tle se o hlahele. Monna eo a ya tsebisa Bajuda hobane ya mo fodisitseng ke Jesu. Ka baka leo Bajuda ba hlorisa Jesu, ba rata ho mmolaya ka hobane ana a etsa tse jwalo ka Sabata. Motho ena ke motho a neng a kula, o tla ipalla kgaolo eno kaofela ya 5 bukeng eno ya Johanne. Baruti ba molao le Bafarisi le Baperesita ba baholo le ba seng baholo ha ba lemoha hore Jesu o entse mosebetsi wa ho fodisa motho ka la bokae, ka letsatsi la Sabata. Ke itse re kgawane le rona Sabata ke Moqebelo kapa ke Sontaha, ke re tle fela hore ke ka letsatsi la Sabata. Batho bana ba re e ka nnete motho eno re tshwanela hore re bone na re mo etsa jwang. Ka baka leo Bajuda ba hlorisa Jesu, ba mo hlorisa, ba rata le ho mmolaya ka hobane a ne a entse tseo ka letsatsi la Sabata. Ha re feteleng pele kgaolong ya 7 e ntse le hona bukeng eo ya Johanne, mme re shebe kgaolo ya 22 ho yona ho ya tlasana le yona re e bale. Yona e baleha jwana. Moshe o lefile lebollo. Moshe o lefile lebollo. Ha se le hore le tswa ho Moshe, empa le tswa ho bontate moholo. Mme le bolotsa motho ka Sabata. Na ha motho a bolotswa ka Sabata, ho tle ho se ke ha tlolwa molao wa Moshe, le nkgalefetse keng ha ke fodisitse motho ka hohle ka Sabata. Le mona e nentse le yona taba eo ya hore motho o be a kula, a tla ho Jesu kapa Jesu a fihla ho yena, ya ba wa mo fodisa. Mme ka molao wane wa Moshe wa Sabata, motho enwa ya kulang ha lokela ho alafshwa, ha lokela ho phekolwa ka letsatsi la Sabata. Ra e bona ke re le jwale batho bana ba utlwa bohloko ke tebe le Jesu hore empa ka nnete lona banna le a makatsa. Hobaneng
le a bolotsa lona. Lebollo lena la Bibeleng la Baiseraele le qadileng ka monaneng a bitswa Abrahame, ha a tla bitswa Abrahama. Ha se lebollo le tshwanang le la Basotho le la Maxhosa le behelwang kgwedi e itseng, le behelwang motho a se a le dilemong tse itseng. Lona ke le lokelang ho etswa ha ngwana e motona a se a ena le matsatsi a supileng a hlahile. Jwale ka letsatsi lena la borobedi ebe o a bolotswa. Ka utlwana ngakere? Mme ngwana kapa motho e motona Israeleng ya sa bollang, a sa bolotswang, ha ana tokelo dinthong tse ngata haholo tseo Baiseraele ba neng ba ena le tokelo ho tsona tse neng di bitswa tsa se modimo. Jwale e mong le mong o na tlameha ho bolla, ho bolotsa ngwana wa hae, ho bolotswa ke batswadi ba hae hore a tle a seke a kgetholloha. Re mmoho tabeng eno akere? Jwale taba ena e bolela hore mosadi ha a ikgethele hore na o tla beleha ka la bokae bekeng, e le hore letsatsi la ho bolotswa ha mora wa hae le tle le seke la welana le letsatsi la Sabata. Kapa basadi ba Basotho bona bona le mokgwa o ikgethela hore na o batla ho beleha ka la bokae. Ha ba ikgethele. Taba ya ho beleha kapa ya ho belewa itlela jwalo ka pula fela, itlela jwalo ka maru fela, itlela jwalo ka mofuthu kapa serame, ho ka tsoha ho bata, ho ka tsoha ho le jwang. Ha hona motho ya tsebang. Ke re mosadi o tsamaya tleliniki tsatsi le leng a le tseleng e kgutlelang ha ya tswa tleliniking ba itse o tlo bekeng e tlang, o utlwa mahlaba o phungwa nkgo. Akere ke bophelo bo motho a leng o bona tabeng ena ya tlhaho. Ena ya tlhaho ya motho ke lekunutu la hae. Jesu o re jwale bana ba lona ba fihlelwa ke letsatsi la lebollo mohla Sabata le a ba bolotsa bontate. Akere motho ke ena o a kula. Akere o tsieditse batho mona motho ena o a kula. Jwale ke a mo fodisa. Nna le lona re fapana ka. Re fapana ka. Re fapana ka. Ha bana taba le taba ena ba rena re fapana ka ba ikwala ditsebe ba re Moshe o itse motho a etsa jwale gore lona di ipolai ke eng lona, ha le qale ka ipolai ke eng. Sekgitla le ba kgwetshela morao ba batla mekgwa e meng hape ya hore na ebe re tla mo kgaoletsa kae, re tla mo kgaoletsa kae. Ha ke sa bala jwale se ke qoqa fela tabeng. Ka letsatsi le leng Jesu o ntse a tsamaya le barutwa ba hae ba ntse ba etsa mosebetsi wa Modimo wa polelo wa efanyedi, ona ono wa fodisa ba kulang le ho tsosa ba kulang. Jwale ba lapa tseleng ba fumana koroki eo moo ba se ba e kga ba tshotla mono ba akgela ka hanong ba tshotla ba akgela ka hanong. A thi Mofarisi e mongwe ntsa mo bona, ntsa ba bona mo jota sa batho ba ba khile koro ba e tsotlile ba agetse ka hanong. Jesu re empa lona Tafite ene le mo bitsang morena wa lona o ne a tlole molao wa Modimo wa tempele a ja bohobe bo eseng ba bapere, bo eseng ba batho ba o eseng ba peresita. La ene le morena kalo, la ene le mohlabani ya ka fela ntwe ne ya ijileng o na sa dikela be o ijile. Ka lebaka leno molao ono wa ho bolaya motho ya tlotse molao wa Modimo o ne o lokela Tafite. Ba boela ba kgwetja. A yero e leng hore
taba eo re leng ho yona re le ba setjhaba sa Modimo re ile boitlhaloso ba rona re le ba Jesu Kreste ke hore ha re a tshwanela ho ba batho fela ba latelang ntho engwe le engwe fela hobane re utlwile baholo ba rona ba re e nepahetse kapa re bona ba etsa re sa nke nako re ke re nahane hantle hore na fela na ntho ena eo baholo bana ba rona ba neng ba etsa eo ba ntseng ba etsa na ehlile ke yona e nepahetseng bakeng sa tumelo ya rona ya Bakreste na batho ha ba ye mesebetsing hona jwale ba re ke sonta ha ba re ba sa reng ke sabata ba re ke sonta ha ke letsatsi la Modimo ke letsatsi la ho ka empa neng ha o fihla ma bona mane ha ba rapele na ntse ba rapela ha ba rapele ba etsa dintho tse ngata fela tse makatsang ke ga kana di bitsa ka mabitso fela ntho tse ba ntseng ba di etsa tsona ha se tseo ka bang wa di kopanya le borapedi ka tsela efe le ha ile fela ke re la yo ntse ba rapela ba lapa batho ba yo lo tlaisa ali China le go ya ka femeng ka molo hana o ya femeng hobane ke sonta le ya jwale ha o tshwanela ho sebetsa tshimong ya hao ka sonta o hana o sebetsa tshimong ya hao o re ke sonta fa le China lona le re tlo ho mosebetsing why ore ke boinahano ba mofuta o fembo go nna ye kutlwisa e utlwisisi tabena ya batho bana jwale le fa ba hetene monyetla go bona ba itse tšhelete ebe lona le ntse le lla ka bofutsana gobane ba hetene bona ba tla o tsamaisa ka koloi ya bona ha o tsamaisa ka koloi ya ya o isa kerekeng ha sebetse jalo wena ha o tsamaise ba hetene ka sonta ha o ba ise le bona dibolong kwana le dinthong tsa bona tse ba di etsang o ba tsamaise ba o lefe tšhelete wena ha o wa emisa o palama ya motho e mong o wena ke sonta ha nna ke ya Modimo fela bjale ba tlo hlaka kgwedi ke a tseba tabela o hlaka kgwedi ka nnete ne ke re tabena re ke re shebe re shebisise re utlwise bele re tle re bone hore ndene re tletseng mona re ntseng re lla re o ho Modimo re sotleile ha rena mosebetsi ha rena ntho re jang boholo ba taba eno e tswalwa ke botswa e seng ke botswa empa e tswalwa ke kutlwisiso e fokolang ya lentswe la Modimo lentswe lena la Modimo la se sebetse ka letsatsi le itseng o e behele Modimo fela taba eno e fitilwe ke nako ke ntho e teng ka hara Bibele ha se ntho e nngwe le enngwe e teng ka hara Bibele e neng e nepaetse nakong e Bibele neng e ngolwa ka yona e ntseng e nepaetse le hona jwale ho na le tse neng di nepahetse ka nako eno hona tjena ha di sa nepahetse ho latela boemo bo re phelang ka hare ho bona ho seng jwalo o tla katela o entse tlolo ya molao ya boshodu le dintho tse ding tse ngata tse batho ba di etsang hobaneng ena ya sabata ya hore ha o sebetse ka sonta hantle o tshaba batho bana ba o shebileng ka mahlo hore he batho ba tla re ke sebetsa ka sonta batho ba tla re ke sebetsa ka sabata empa wena bothata e ntse e le ba hao le tla le skebe la qhekellwa ke baruti ba bohata le balotsana bana ba bang ba reng ha wena o tshwere kharafu o a sebetsa fela yena ha nkile fono eno ya hae eno a ntse a etsa diphuputso ka yona e bitswa research a ntse a etsa phuputso ka fono eno ya hae a dutse mono ebe ha o nke o ntse a sebetsa ha nkile buka eno ya hae a ntse a bala ditaba tsa dithuto tsa hae tsa sekolo kapa a bala dithuto eba ke sekolo ke ngwana sekolo jalo ka banana bana kapa eba ke tsa sekolo ke teacher jalo o ntse a bala buka ena hore na ho sesane o tshwanela ho ya ruta ebe o nka o ga a sebetse motho
a ke re mosebetsi wa hae ke ho bala buka ya ilo ruta ka yona ho sesane jwale o e bala ka je jwale o rena ha sebetsa jwale wena o tlohela one wa hao wa o sa ga mapolang ka wa e jwang tabena ha se ke raba batho ba selehe go ga ba ha re sebetse nga re ntho e go tshwanelang ho e nepa fela ke hore mosebetsing ohle o re o etsang re seke ra sitelwa modimo mosebetsing o no re o etsang mme re sitelwa modimo ka eng ka ho etsa sebe ho etsa sebe ke ho etsa eng ke ho etsa ntho yeo o tshabang ha batho ba ka tseba go yentse ha ke tsotelle go na o e bitsa eng ha fela e ba ntho ene e o entseng o e etsa ke ntho eo reng ha o ka bona motho gore motho ke a no ntsa mpona e bo so e nyahlatsa o so bile o itshebisa kwa a ke go bona ka pa so o tloko bo gompone o tloko bo gompone ke yona sebe he yona ntwe wa e bona ndena ye o e gwaetseng ka mono ka mahafing a hao ka mono e gwaetseng eno re lefike ntse re ka bo ipopile o bano hatsetse a to o gwaetse ka mono ke sona sebe yona ntho eno e gwaetseng eno yeo reng ha e ka ya re fatse kidikidi gore o ka ga lefatshe le ngamohe okay boemong bofe le ha ile bofe ke yona ntho e bitswang sebe ha o ka wa baleha o etsa sebe yaba o etsa fela jwale yaba o etsa dintho tsena tse ding kaofela di nepahetse ho fosahetseng ke sebe mme sebe se tsejwa ke wena boetsa dibe ba hao bo tsejwa ke wena ha ona motho e mong ya tsebang boetsa dibe ba hao ntle le wena le modimo mme ha o sokoloha boeng ha o sokoloha sebeng seno sa hao ke hona ha o betla tsela ya hao e o isang ho modimo e jwang tabe ha eba ya utlwahala ba reng modimo a go ntshwarele sebeng sena sa ka se tsejwang ke nna ntshwarele sebeng sena sa ka se tsejwang ke nna ha ba eme ka maoto ke rapele le bona modimo a ba tshwarela ba itse ba